Hola chicos y chicas, perdón, solo quería comentarles que yo voy a empezar a subir videos a YouTube desde por ahí cuando les digo, no, por ahí cuando me mejore, tío, porque tengo un dolor en esa garganta y todo, tío. Les voy a hacer una descripción rara y rápida y lo primero es que voy a empezar a subir videos de Agario y de Slider.io y más cosas así por ahí de Geometry Dash o algo. Pero por el momento, así que vaya a subir videos. No, no voy a subir todavía videos. Por ahí en 3 4 días ya empezaré a subir videos. Si quieren se pueden suscribir de una vez. Yo voy a hacer un puto fail. Yo creo que... no creo que sea mucho. Y pues... Si estoy grabando ángulos de mi cámara. Pero es que el caso es que... estoy muy enfermo, hostia, tío, pero me cago. Es que bueno, en 4 días empiezan a suscribirse los likes arriba. Si hoy pueden darme el like, estaría muy bien. Si no le dan like, pues también sería bien. Pero cuando empiece a subir videos, ojalá me apoyen mucho y no creo que sea más. Así que nos vemos hasta la próxima. Bye bye.